Porsyon del highway na Purok 1, Barangay Limpapa, ke boundary del Barangay Labuan, yan timpak. El insidente ya ukuri mga pasada alas 3 del madrugada. Na entrevista con el kagawad del Limpapa Abraham Salasain, el posible causa según si porque ang timpak el highway, amo por causa con el seguiditos ulan, kita experiencia del ciudad de Zamboanga del pasado mga días. Por causa con el grande rajadura na mismo highway, ya causa este para pasatormento el mga motorista y mga vehículo pasa na lugar. Na mention ng insidente, por suerte, no hay quien ya desgracia. I-media mo! Por caso el agua ya pasa la encima del calzada, después los demás la media mismo del calzada, por eso ya corta el viaje con ese camino aquí, ya trata ba. Primero ya kami ki no hay pa tanto kan pwede pa mga vehikulo pasa. So cuanto mga media hora hindi pwede pasar mga vehikulo yan lockdown niya kami, si kapitan para hindi pwede pasar todo el disgrasya para hindi mantuan. I-media mo! Mientras tanto, después recibí información del Department of Public Works and Highways sobre el mencionado incidente, enseguida esto se envía personales na lugar para temporariamente manfiling con el porción del highway que yan timpak para pwede pasar el mga motorista na lugar. Mientras esperanza ay conduci ocular inspection el DPWH na lugar para pwede hacer assessment. Ya confirma también el DPWH kay el camino kay ang timpak na Limpapa amo el único pasada na lugar. I-media mo! Kaya kami gamot allá, allá Oo, sige, tel evaluation. Construction para man-evaluate Si el integrity mismo del mismo camino. Okay, dyan kami si history de sa tapikura kami observa. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Stay updated for SCC advisories. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. I'm Palma Ajilani Sarapuddin, the Dean of the Department of Allied Medicine. Our department is offering midwifery course and test the program related to health like practical nursing and caregiving. My dear students, don't let this pandemic become a hindrance to continue your dreams. That is, to become a competent midwife and nursing attendant locally and abroad. Serve humanity by becoming one of the healthcare provider. You have worries about your enrollment? Worry no more because Southern City Colleges ay may programa para sa mga estudyante na gustong magpatuloy sa kanilang pag-aaral sa gitna ng pandemya sa pamamagitan ng Study Now and Pay Later program. Kung kayo po ay interesado, at maaari po kayong tumawag sa amin o kaya bisitahin ang SSC website. We can reach you and connect to you wherever you are because Southern City Colleges is a school that cares. Huwag tayo patatalo sa COVID, labanan natin ito. Mga kataymanguran, kamamaasan, ipakontinue nato in pag-school sing kamaangkan na to because in Southern City Colleges, yari tumawang kato. Wassalam, thank you. Southern City Colleges, the school that cares.